Bu polisler alışılmışın dışında bir ulaşım aracı kullanıyor. Brezilya'nın geniş ve yaban hayatıyla dolu Marajo Adası'nda bu askeri polisler devriye görevlerini yerine getirmek için su bufalolarına biniyor. Evet, yanlış duymadınız. Adanın büyük bir kısmı sulak alanlardan ve minik bataklıklardan oluştuğundan geleneksel araçlarla ulaşım oldukça zordur. Bu hayvanın ise bataklıkların ve nehir diplerinin kalın çamuruna batmalarını önlemek için toynakları geniş ve yayvan olarak gelişmiştir. Bu da onu bu arazi için biçilmiş kaftan yapar.